Lamba histori. Tóile yián buzái saiyí de, añára ki oinno decóttu Arkanot giyí de, náki añára Arkanottu furi uiththí de ze? Añára Arkanottu furi uiththí de, añára Arkanor bácinda. Añára oinno oinno honó decóttu zaiyóre añára eçé sára loi de noó. Noóile soón, añára ze zuban matir, e zuban loi oinno honó uggúa zuban loi milai fare né soón? Hoóde noó, mile to huzur. Mile de yián mixed language, yián ettor matter noó. Añára zeén naki hoóde hár zamanor mazé faiyí, ba Turki ola yó hoó. Always ziba asé Turki ola hoóde hár zaman. Turki ola yó hoóde diba. Hár zaman. Ba Turkish asóli báca. Tóile añára eçé modot hoói, oinno koum yó modot hoó, yián ettor dhoóñr hotá noó, íba mili lagói de. Kintu añára ziín hoói, añára hoói de endilla, zeéndilla naki halaittá, halaittá hon decót hoó, honikka hoó né? Halaittá honikka nohó, hoñcori féla, yián hone hoó, behañsúra hone hoó, añára ze zuban hodún hotábattára hoói, iín honikka nohó. Durúskura hon decót hoó? Aijja, aijja, durúskura hoó de endilla aññí oinno decór loi mix ói de endilla no dekí. Ebbe uzu hoté. Morussura hon decót hoó? Nohó. Tóile añárar asóli hodún zuban asé de, ze zuban íba añárar traditional, añárar furan haillar rosomi ze zuban asé, e zuban íbare. Aijja hon zagar mazé bátor musa hoó, endilla, ín añárar hodún zinis ziín asé eriya, ín aijja oinno oinno koume nohó. Etolla mor adoror ijjotdar murubbi hozorot ókkol, maa ókkol, boin ókkol, bái ókkol, gura, bura, hoicca, hár ekzon beggúnor zimmadari óilde añárattú elóm cíka. Education is right, education is not pride. Elóm hoóde yián ohónkar kissú noó, elóm hoóde yián beggúnor hók. Tóile elóm yiánor mazé ki nái? Gender base nái. Ke maiyafuaye foribó, morotfuaye noforibó, morotfuaye foribó, maiyafuaye noforibó, en noó. Ibá gender equality, elóm yiánolla. Beggún ek dhilla. Maiyafuaye cúndor cúndor Kuran Córif fori fare né? Ítara elóm hásil gorí fare né? Toi beelómi uggúa fúañijjattu aró elómdar uggúa ki bála ze? Ducmon bála. Ibá añára Rohingya ókkol bicí hoói no. Beelómi uggúa fúañijjattu aró elómdar uggúa ducmon bout bála. Etolla elóm hoóde yián duniyar mazé uggúa zati hísabe forisoi dite. Maincé en nohó, cíkka hoóde yián zatir merudondo. En Bangladecór mazé keén hoó? Education yián backbone uggúa nationor. Uggúa manúic dañrar háñddi yián no tákile uzu óite no fare. Ar uggúa zati hoóde íba elóm no tákile zati hísabe, ene manúic hísabe tíai faribó, zati hísabe tíai no faribó uzu gorí. Añára fura world or mazé añára elóm loiyóre nisor level ot foijjí de tálla, añára ki no fari. Soón onora maa boin ókkolor hálot soón. Tarare uggúa signature don. Onora añára beggún ítarare signature cíkai felaiyum. Tip no, signature. Ek dhilla hár ekzonore. Ene bicí family ókkol asé, signature no zane. Fura family thiya no zane. Tóile yián añára onora zará zani beggúnor hók dawot don na. Onai dawot diyum. Ki dawot ditam huzur eçe? Tar udan gar uzu aiyé. No fúne, no foré de no foré, ar ulda falda hoó. Yián onor mehénnotor notija, bála result. Huzur sallallahu alaihi wasallam Taif or mazé dawot dito gil, onora zanon, keén goijjil, hodún zulum goijjil, onora zanon, tarikh, history beggún zanon. Kintu Jibrail alayhis salam fusár loil, one hoón, ehón naiddiya diba laibo. No, naiddiya diba laibo, kolma fori loi musolman ókkol fai, manúic ókkol fai. Ói onor hoór, búl hoór, golot hoór, yián onor successful, onor kamiyabi. Keén? Yián onore thikkar maijjé, onore héo goijjé, hínsa goijjé, yián onor kamiyab torá deban diya. Sobor goriban. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إلى آخر الآية. Allah taala hoóde dawot do hékmotor sáñte. Bála báca loiyóre. Bála báca mani tuáñr báca zibá zuban ziyán asé yián, cúndoijja zuban loiyóre do. Uggúa fuaré gúmottú dhaki diya forer. Baba, uthsá no fore. Allaye foroz goijjé dé. Foroz nomaz, fojoror nomaz, ói nomaz sán fori, sura Yasin na fori, abar gúm zais. Thaim loiyóre, uth, baba uth. Gom no uthé dé maincór tó uththé mon no hoibo. Hé, maincór fuain dé, hó, beggún uthé dé, uñí ták, neri táikko dé, luthi táikko dé, ettar lati mari ma, uththón né. Ossé zodi guccá gorí uthí, tesmikká fuó dé óile, aró dhoómikká óiye dé óile, endilla hodún fuain táke, no zaiyum añí. Nomaz foitto, nauzubillah min zalik. Nomaz ocíkar goijjé mane. Nomaz ocíkar goijjé dé íba ze guná, onor dhaki diya dawot bec kom óiye dé, onoró ek dhilla guná. Torika, sistem, Onottú de añáttu follow gora foribó de honnán, Allah taala añáráre ki cíkai diyé. Añára asóle gaçi no sai, study no gorí. Study goríleyó yián ore estemal no gorí. Beggún study gorí, añára beci fori, kintu ziyán mazé ziyán zeilla gorí estemal gora fore. Añárar Bormattú uggwá bam no accíl, besaiya hoó, Bormaiya bam, fote fote ham. Ziyát bic, yát bic. En no hoó, Bormaiya bóle bam. Ibá feñze feñze rakíbo, ítara ham goittó ítara. Ítar hotá loi. Ar ibá Bormaiya bam, fote fote ham. Ziyát bic, óde yát bic. Ziyát bic óiye yían no dile, onor bame ham goittó no. Aina saiyóre biccán saiyó, bic dehá zar de yían duk faiyó, aina daiyóre giyán lagai diyó goi. Háçibo niki? Eçé diya foribó. Etolla añáráre Allah taalaye hondilla icára goijjé, añára Allar hókum nobir torikar baire hái mari honó ikká cánti no faiyum. Ze Allaye añáráre banaiyé, e Allah añárálla kanun buk bañdí dibálla kamel, eçé honó bec kom nái. Duniyar mazé añára 100 dhílla kanun banaiyé óiye na, kintu beggún uinor uldha. Eçé uáñt gile motó beggún fel. Ei hísafe duniyar teknoloji loiyóre no mile de en no. Fura duniyar mazé ehón zibá aiyér beggún hontú Kuran de hádis tuli aiyér de. Kiccú baire nái, study gorí sai añára. Etolla añára beggúnor ekkán zimmadari, ek nomboror mazé nize nizor koumor hálotore no bodoli dóile, añí añár hálotore no bodoli dóile, Allaye añár hálotore no bodolibo. Añárar koum ibáye añára nizera nizera nizor koume nizor hálotore no bodoli dóile, Allaye koum ibár hálot no bodolibo. Tóile añára e refugee zindigi, háñt aittá docoittá góror zindigi, gulami zindigi, inot táki bola no sai. Gulam dui dhílla asé. Uggwá góror gulam, uggwá kétir gulam. Ére forók ki? Kétir gulam odda góror gulamor forók ki? Kétir gulame góror gulam zibá asé, ibá ekkána saf saf hoor fide, ítare góror mazé meheman teheman aiyé dua, tuáñr gulam mari lobe hala goró niki hobo buli, ítare ekká gom hoor fida, ubáre fáça cuça hoor fida. Eddur bec kom, kintu gulame gulam. Ibáye ekkána tele zule eçé madura gin há, ubáye itarar tel sára ene hák kini zaiyóre hába. Eddur bec kom. Óine ze, sóiyi ne ze, gulam. Duniyar mazé gulami zindigi, gulam hoóde yián ehón duniyat nái. Bibinno koume, bibinno technically torika bec kom goríyore bibinno koumore gulam banai aijjé. Zendilla niki añára eçé gulam. Noó buli hoó onora. Noó buli añáre document loi hoó. Añí document di onorare hoiyum, dolil di aró hoiyum añí. Kiyá? Gírar baáre nelibolla elo asé? Mone hoó de ikká zaibolla elo asé? Tóile tuñí azadit asó né? Nái. Siriyahana ziín asé, parkor mazé loi zai, bodda bodda januar ókkol bañdí aijjé. Ze ze saitó zate, ki uggwá boro mela de, ki ekkán gusto mela de, ki uggwá sáhat mela de, uitará há, ar bakin beggúne saá. Onorá añáre tuáñre mela didi kissú der, kintu hoçé fizarar bútore, yián uggwá gulami. Zará kétir gulam asé, ítara oboddac óiyere, furiyére ítara ki hoór? Beggúne mocora gorédde, añára giya gorí. Añára beggúne zibá zomidar kúalar, añáráre gulam banaité malik kúalar, ítar gulami zindigir siyol yián añára fári félai. Hóde mocora goró. Hóde ite ailé añára ítare intú ki goijjum? En hoódde thaim ibá góror gulam zibá asé íbaye, ó malikor loi ki goijjé goi? Zibá zalem asé, zalemoré fúnai di félaiye. Ítara planning goijjé, tuáñre fúrai félaibo. Zaga loi ítara boi zaibó goi. En hoiyé mottor ite húciyar óiyere boibó de yar oçá hottó gori zaiyére ítarare ki gori félaiye? Fúrai félaiye. Fúrai félaiye de fúrai félaiye. Lastot ítara aiyé de uin tor zati. Tuiyó gulam, ítarao gulam, ekí zati. Tor zati loi tui beimani goijjós. Hoói no fari tui añár loi hodún beimani gorós. Hé, hoói ítare mari di félaiye. Tóile gulami zindigi hoóde ítarare honótton gulamittú mikká uçíbolla honikká no diyo. Ó mor bái añí, edún elóm foridde añára, edún ham goridde. Añára kiyólla? Ki ham? Koumor millot hoçé, koumor añárar asóli zaga hoçé? Oinno oinno resettlement zedún decót zaiba zogói, yíano gulami bade kissú noó. Ín góror gulam eri. Añára kétir gulam boni diri. Ín beggún kiyór gulam? Góror gulam. Ekkana saf hoór fíndi de, honó osubida nái. Sai ítarare eriyar nationality loiyére ze hoddin lagori solto hoó sai, ehón bada di félaibo. Só, world or halot só. Etolla ze ze zagattú furi uiththé, ze nizor wotón ziyán asé, nizor meçi ziyán asé, yíanor dóilla duniyar mazé ar kissú kimoti ói no fare. Toi bade one ham goró ebar. Etolla añára elóm ziyán asé, education, Añárar elóm ziyán asé yíanoré onora añára iín óilde representative, onora ekzon ekzon. Eçé añí bicí kimoti kimoti manúic dekír. Eçé añí añárar maicór tará dekíle to alhamdulillah, óile fári zaito sa. Eçé bout kimoti kimoti manúic asón onora. To onora sailé beggún iín ekzone ham no. Beggúne mili ham goríle añára ki gorí faijjum de? Fiñára so, modú fuk so, sádaron luti fuk so. Luti fuk de honó uggwá maincór norom gorá foré óile ezzon no za. Hozon zaiyóre luti fuk hoggwá nake muke ailé tin niyain no fa. Ar zonó dhaka foré. Hoto bade ikká ai. Añár lage moicóri dhak. Kiyá? Etolla zetó cóñço cíz goi, ettefak óiye hoilé, ibálla faribár kiyá nái. Modú fukor hálot son. Onora sádaron jinis, fiñaijjar hálot son. Etolla añárar nizor, eçé fiñaijjar bútore hon durilla fiñaijja asé. Uggwá tal gasót bañdé, ar uggwá góror kunaloi bañdé. Góror kunaloi bañdé de fiñaijja, uggwá kitab ma leké de, góror kunaloi bañdé de fiñaijja ibá hoódde, hoódde añár gór thoniyot sáni, añár gór thoniyot sáni. Ó tal gasór mazé bañdé de ibá hoódde, tor gór thoniyot sáni yían tui no bañdós. Tor gór thoniyot sáni yían ki no bañdós de? Tui no bañdós. Ar zonor górot tákiyaré habil no kúalac. Hotúnor mazé toré nijjaton zulum goré yían tui hoói no faros. Kintu aññí ziyán mazé así, yían azadi. Eén zehón hoiyé, góror bútore táke de fiñaijja ibá azadi nái. Ta kiyólla azadi nái de, yían to uitar gór no. Góror bútore thoniyot sáni, fizarar bútore uggwá nái. Fizarar bútore uggwá nái faik. Ibáre birani fúlo hábar, kintu fizarar bútore. Uite din tiya mili uggwá dana háiye de, kintu ita azadi. Onora honnán bicí fosón goró de? Azadir gán náki gulamir gán? Ei gulamir siyol ziyán asé, yían beggúnottú báñgi fela foribó né ze? Gulamir siyol ziyán asé, báñgi fela foribó né ze? Yáni beggúnor responsibility, beggúnor zimma, ziyán gulamir ekkán siyol di añáráre zanjir ziyán diyé, yían beggúnottú barrier yíanoré añáráttu far ói zaga foribó. Far óite mone hoódde óile añára eçé hodún category bák goijjí. Ekkán ki bák goijjí de? Category. Fitna ziya. Rohingyar fitnar hodún step só ziya. Hoto mastor, moloi. Mastor hoóde Allar Rosul no siní. Hone hoóde? Moloi sáb hoóde. Mastor hoóde, moloi sáb tará hoóde siyasot daingeri kessú no siní. They have no politics. Hone hoóde? Mastor sáb hoóde. Abar sádaron oinno manúic hodún nái. Cúdu dui kisímor manúic no, to oinno kisímor manúic hodún nái. Hoóde mastorore moloi di no fare, moloire mastor di no fare. Ibe ekkán suzuk loi. Etolla añára iínottú